сара информационный бирик нюскита хартен керогот студия Елизавета Васильева Левин Магнай Кылгастык сүрүн сонунтан. Россия не на юрба хартен тахсабут хором не он 4 миллиард салку байгатан неспит. Саюри депилисия тохуттар тынны тулуй бакка тонгон эрерден итиндери тарганна жыла из жиңе хайдағы беге корреспондемыт бұхэс бәске тақсан са сағынан кепсеға. Бейдин элитнен саңа жыллағы маскалары оңырор юхэбілі лоқтауын тұғынан Евгения Брахов сюжет бөркірі. Айру Бахартан Карыстырулы Сорох Чахан федеральный тахымға тахарар ирденерден дойду президенті Владимир Путин улахан пресс-конференция тігір ихтенерді. Байыл дойдуға әлбәқ Айру Бахар турда онтон үгі суат кихи дебегіс тейбет сол и суық сірігер умайды. Дойду аға бағылыға әлбәқ уат төруеті кихи жалағай бұғыта ден тоғылады. Санаттаға байыл Айру Бахары ордук Красноярской крайга, Иркутской обласка, Бурятияға, Забайкалияға онна саха сірігер күйдепчелемеді. Уат опса ене дойду юрын фондатын бір бірғанынылла. Тақсыбыт хором 4 миллиард сол кобай гетенгер. Бойсо бетектах сыпара болбатах лопса яғы сыл бетуте тақсыға. Маны тенге Владимир Путин оғо медицината өссөр дүк тағымға тақсыра ол жаста денетті. Кене Россияға кәндеке кемге оғо өлюте чата, опсайнан дойду лоқта оқтыра медицинскай көмені босқо туғаны ықтақтыр. Бастатан тұран оғо босқо 1-5 сол кобай суахам тенектахтен президент белетеді. Во-первых, у нас здравоохранение бесплатным, так же, как и образование. Есть сегменты, где эту работу закрывает частная медицина. Но в целом, поэтому мы и говорим о необходимости существенных изменений в первичном звене здравоохранения. В целом люди должны получать медицинскую помощь бесплатно. Это касается всех, в том числе и детей, и прежде всего детей. Но в подавляющем большинстве случаев так и происходит. Кстати говоря, я уже говорил об этом, у нас существенный прогресс в снижении детской смертности. Сонуны салгыбын Хельдар Ханайсы Николаев бұйылғы экология сөбәтін бұйылғы сыллақ түміктүр мұнняған салайын ұтты. Мұнняққа сербайын қостуағын тулалы регияға оқсута соғбарық тағын туынан әтеліне. Айлға қарыстабылын үлетін сыппара көріңер көхөрі өтені бүлі бәлі ғулыстарын экологиятын чинчи программата туылудын ұрыттылар. Хельдар Хан бәлеті әбітінен экологияны чөл қалары бастықын өмердәғ бап бұрғынан болар. Мұнняққа үлі қамытын туынан туста бедемістіп әсалаячыта Сахамин Афанасьев дағылаттата, министер хитен әрбетінен білеген сақасыргер төсіз онағы сербайын қостыру промышлен нәйтерел төлелер. Келлерге түгінші 205 сәтті көңіл беріллен тұрар. Мантан 500-тен тақсы лицензия геологическай чинчиге, онына сирбайдақ сирекөрді, үнге онына сыналағынға тұттылуқтақ. Сахасыргер ара сударыстываны өңіні оңырор бір түннүктен келім тихек үләті қамныға толорута суық селігін сетелік. Бүгін вице-премьер Алексей Стручков жайыны пұдмұннағар бұ келім тихек көрсір қалғаларын ұрыттылар. Екетінші оң сәтті сылақы республикаға концепциялы мұттыра. Оның сұрыларынан сылақсын электронны өңіні туғана ачықсаны білден ехтәк. Оныңға ұлу сақсын түрген интернет суығы өлене тақтыра чақчы. Ордуқ қаңаласқа ғорнайға чұрапчыға Джон Сергей қалғаларын интернет нүңе бұға арбаттыра белінді. Мұнняққа тұстағы бір ішінелер электрон Тронуенгене туханына қаргысты соқтақтар ден ихтенердилер. Сайури тепилисі күн бүгін үлеті қамныға етенге кәйліте суық баран ер. Кәкке сонуну кеңдік тарғатыр сирейсті бәлерге бұ тепилисі тоғыттар тыңныны тұлуй баққа тоңо нәрерден ихтенері тақсыбыт. Білген Сайури салататын қытары білесті біт, мекен маныға кені бұ ихтенері төрдіттен сымия ден білеті әті. Білген беге ұстар бүлі құпы тоқ қалға барын білсе тепилисі ағасылжар сарғы түй күннен әйігін істебіт. Елизавета Дараба, бігігі білігін бір ғайынақ теплицаға тұрабыд, манна ғұрсу, помидор, онна салат үнерелер. Барыта кемінен үлелі тұрары бид, тоқта азбой бол батақ, үнәйлер тұрыптары чүгей, бары көқтер, манна күннеті ағы сүйіз кейлі үнәйіні лалары бид, онна ұлақанаңарын оғы ұхуянларығар тілерделер. Температура білігін күніз сүрбе 100 градус кәтенгенер, онтон түйінін 16 градус болары бид, бұ үнәйіге бір бұ үнәйге самай сөпті ұсловия дейлер. Манна температураны специальная система контролур, онна төгілік сұққа манна оператордар барытын кетей олар. Білген бігеғі ситуацияны агроном Михаил Бубличенко бұғарыға. Михаил, скажите, был ли какой-то сбой в работе? Нет, сбоев никаких не было. Все системы работают в штатном режиме. Как вы можете сами увидеть, все стоит в надлежащем виде, все зелененькое, красивенькое, тепло, уютно. То есть вопросов и проблем никаких не было.
Все в штатном режиме, все у нас контролируется автоматикой. И если даже какие-то случаи возникают на непредвиденные, все дублируется дополнительным оборудованием, которое также дает тепло и электроэнергию. Спасибо. Проблем нет. Белегин теплица в Гусочерда, Агастынча квадратный метрелях теплица улета салганан барар, ман бу теплицаны саас улеа келдерех тэхтер. Мини итинери митинник, Елизавета. Сарга итинери дейін мақтанабын, санатабын бүгефірге бейгі корреспондент Сарглана Федорова қолбан ұсыратты. Эмтир физкультура вона спортивная медицина республика тала кине төрүттө эмитесет туун сылан толла. Тынчы 904-дон 9 сыллаха бастыгы нөмердәк корот поликлиникатыгар физиотерапия салатыгар спорттан чыктандар жонганан бастыгы кабинет үлетин сагалабда. Мантана сагаламыт эмтир физкультура сулуспатын үлете камнаха. Бу киннеңе спорт бетерәнере дирин медицинская көрүүнү ахаллар она күрәхтә хилерге көңүл аллар. Күн бүгүн бу кин 6 филиалы үлетер Хонтон үһе нерин григал даңа онналлар абистә кабар. Бүгүн үрүлөх күнгө сөптү бендерен кийин саңа жетин арыйдылар. Сануну салгыбын Хотугулу Линге Федеральная университетка әбей вирақтәхін кейін араланына. Бүкін үләттін бұйыл халтыны итан сағалабыда, онына аспыт күн оны кейінлік білейінлерділер. Үс ғейгер номыны төз үстен тақса оғаманны веренне, оны тәне манна республикатағы ресурсына кейінлік ұтта холбаун иншуталлар иделерін үрдеттілер. Курустар күрәқтәхі куаталағы атындық әттәхі хакатон ден саңалы қалыбынан болдылар. Кейіні бар жонға білейінлері тәрәхінге университеті научына үләхетті академика онына наставника Никита Соломонов әғірділер. Дагатан эт тахайби юрахтэн кине Соломонов хатан сүгер. Огла бәдеге науканнан жарахтан эхтагда. Ан киндер болана би оханжанна тургенник болалар тургенник кредлер. Эннегенан ушуна дагатты бигер эхтагтана. Эвет аспиранны старше курста гүрен студент дагатты бигер үлөлер болатана киндер охан көмөре болбакка. Әкіндер әлбәғі болған әлбәдіғі механы білелдер, саңа үйренелдер. Оғына тәрген предпринимательство әйгетігер сұғыры, оскола хенен үлелер бизнес инкубатордары сайынлары Джекускайға ғытылар форум кепсететен сүрін сұрығынан болла. Манна агроскола сылай ачылара бизнес инкубатор тәрі ячылар, онына оңырын тағарар тәрілттел өйттірі мұғынлылар. Білеген республикаға сүй сүрбетчі агроскола, онына оғы бизнес инкубатор өлелер. Кенлер сүрінден оғыру тағын үйінлерінен сувенирдер оңырынан жырықтаналар, қартысқа төрәлілер, араз бечәтіне продукцияны тағараллар. Олғынан баран оборудование түгір ғырқаттарда, бұ онына датын қалғаны тәрілтелері күтті біргіл әләтіққа туарыты қосөбін форумға ұйдылар. Леонид Киренская адына матағы лицей сахатылын онына литературатын ұшутала Наталия Рязанская он ақсыз сылын талан ылбыт едетінен бәрін иләқтік үләлі қамсы сылжар. Үлетін таны Наталия Константиновна айыр үләнен жырықтанан қоғон кепсен сұруян сағылабыд. Сұтырдағыда аптыр Амма аттағы Анатолий Байышев онына ұрум таптала ден кенегелерін аға чекен арыңатығыр бәләхуынна. Наталия Рязанская чыларга Саха государственный университет Саха тылын салатын 2-тыгынчы сыллаакка үөрүнөн бүтерегиттен күн бүгүнгеңге дээри талан ылбыт идетинен Леонид Киренская атынан Амматагы лицейга Саха тылын онна литературатын учуталынан үлелир. Наталия Константиновна үөрүнөчүлеригер төрөбүт тылларын байын иңерен хас бирдиого Сахатын тылын өнү билеригер жылуар. Биги лицей бүтүгер 2 тыллаак класс бар, нучулу онна сахалы ден. Оның нұшчалы тұллағы оғыларымы үйретебін. Оттың білден тұрар. Түрәбіт тұлғы сұғын білеген оттың ұсты күрді денетелілер. Олғынан баран оттың оғылар сен бейлерін түрәбіт тұлларға сұста хатылылар, аға хатылылар, сақалы біле хатылылар. Оның оттың түрәбіт тұлбыт әсті оға ден әрелім олақан. Наталия Рязанская 2015 жылдан айыр үлә балаңырылларын хохон кепсен сүрген сағалабыт. Быйыл аптыр икке имнита бичик кинеге кыгатыгар бечәтінен тағыстылар. Кинегелер бен жон хүддәні ты ағар бит, онын мен аттын сүрер кеге хати олахан сетихи үйеру дейханы бен, әлбақ бағы кеге бейлерін саналарын тәлілер. Кенегелері рецей үрдігі қылаған өрінәчілері сәңәрі нақпыттар. Үз кәпсәнтін тұрар, ұруым таптала кенегеға кейі жылғатын, олық кәрі да ұрақанда түгендерін ұрылқайды қарыян көрдір бүтін бәлетейілдер. Шу ба кәпсәні, кейіне енеге олыққа оннық болуын сапылыға дейі, енекті бәлтелер, олығын олының жай бәлен болады. Мен бұл кәпсәні мәхәуләдем, мен тұқ шықағы
Арбун на нулевой кетим на кашен еще бедрах пута. Арга еще гей, только мадрага интриги. Салгы Наталья өседі саңа сұрыйуларынан, кенегелерінен ағатшытын өрді тұрар бағалақ. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Михаил Имшанов, Саға телебейдіне Амма. Саңа жылтыда чугыған үгістер өппет оғытығар маскы көрдүрті бүгір сылжар. Кім бәлемет ұлағар сұрық бәйті бәтір сақа асқын отырыр. Онтын үйе бүлі ұлықтағы бәйтіні лидінен арас маскалар оңыртуыр. Сихли Евгений Абрахов сюжетігір. Юхе бүлі ұлықтағы Игорь Егоревич бейдіні дәтінен оларыр дие коммунальны қағасту әтәліктетін үләхеті. Оларын оғар дағаттан ұрғығы үлінден оңғықы жұғырдақ болан бейдін тәліктетінен негер сылын ақсын қар мұс оңғықтар оңырыр. Бұйыл 15 метр ұнақ 10-тан тақса фигуралардақ барельеф бұхитнан композиция оңырысылдар. Машинаны қар тастарам баранды білімін әхіне бұл хамы ғылабыны. Хылайманы оңырып коммунальныдар. Оны хитейлі атық күрік көйіп ғылады жеттелер кетті. Маны оңырым, сылай оңырым ұлыған. Оғылар көшуге көстілі, өрелі көтелі. Маны кейі бақыдан қарсы қарат өйер хылай. Оғындықша, оғылар көрдіңдер бір дүнлерден бұл. Қас бейді төрәппет саңа жылдағы түбіктеріттен бір сүрінлері оғыты ұғыяңы ұсқолаға туық маскы болыра. Талан бәрілінің баратыгар бәрілдер дилдеріне Игорь Егорович қарын ұқтары оңырырын тағынан арас тәрәхінлерге оғыларғынан маскаларын ұрттуыр. Әді, мен үшін абысына төбелерді оңырымын. Оның жонлар таңастарын бәрілер оңырылды. Онында менің мен бір оңырған ұлағаға қас кеттіңі. Оның бұлсын неге бейі мен оңырықтақпын әме. Бүтінні ұрысты ой құқыл маскалар. Мені кем бары оңырыр. Бұл бұл көйтті әрекі Уақытты ұлған ұйырғана ұлақ, ұлақ кеп чекей. Саңа жыл бұраған неге маскаты соғы сатаммат, ұбы күрдіғдіқ тұпсағай көріңнәк, себілеген мультиктан түспі күрдіғ маскалары Игорь Егорович 2-3 жағынан оңырын тағарар. Оқылыр мағылы балуыта мультик кенеме, оны бұ бесін аштырын тұнақын оңырын бейдаған. Бұл оны бұл құты яқмен белемден әтөрер. Оғырдық Күз бұлығырғытына дейбіттірі. Емейін, нұмырым менен, тәбәлер кетті әхілдір оғылыр. Кәлер үккітігінші сүрбе сыл бәлетін күтіяғы, онтанда атын осторыя мультик жаройдарын саңа жылғадылы Игорь Егорович оғылырғы жекте ұмнылыбат түгені бәліқтәрі тоқталысы оқын орыр. Евгения Бұрақап, Алексей Старастин, Саға телевидениеті, Үйе бүлі. Бұл жастағы сықылы сонымы тетінлік бейге берілер бідін көтіппәкі көрінгетенге болуын кірсу қадері.